Começando o dia aqui no Hotel Fazenda Salto Grande. Estou aqui com o meu parceirinho, que ele não está aparecendo. Quer aparecer? Oi, gente do canal. É isso aí. Galera, nós olhamos no caminho de ir pro restaurante aqui. Olha esse pé de manga. Lotado. Conta aí pro pessoal o que tem que fazer. Deixar o like e se inscrever no canal. Ah, muito bem, hein? Galera, olha esse café, gente. Frutinhas. E aqui nós temos o que? Frios. E a galerinha já se alimentando, hein? Something sweet, sip you slow then repeat. You're the habit I thought I could be, but old-fashioned love's got a hold on me. Baby, I don't care, I don't think I'd even mind between holding your hand, what I'm feeling in the bottles of wine. Fala aí, Lau. You just might be something that could stick. É um pavão. Well, at least I put my money down on it. Cause to me our love is like an old-fashioned finest whiskey poured out in our glasses. You are something sweet, sip you slow then repeat. You're the habit I thought I could be, but old-fashioned love's got a hold on me. Old-fashioned love's got a hold on me. Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. Keep it on repeat, destined by the motion, loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion. Every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up, where I'm going. Stay on the fly, just in time, know the right way to go. Mas tá gostoso? I'm on the road, this mad life, taking control of my life. I want to run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, you're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. Keep it on repeat, destined by the motion, loving this devotion. Ooh, that sugar. All I want is satisfaction. Make a move, baby, you got nothing to lose. Give me that good reaction. Gonna make it right, little like I never again with you. I'm on the road, this madness, taking control of my life. I want to run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, you're like a centerfold. E aqui no Hotel Fazenda Salto Grande, ele é pensão completa. Ele tem café, almoço e janta. E ele também tem um café da tarde que vai acontecer daqui a pouco. Então a gente vai aproveitar mais um pouquinho a piscina. Daqui a pouco a gente vai tomar um cafezinho da tarde. Esse sol aqui hoje tá lindo, hein? Ontem choveu bastante quando nós chegamos, mas hoje, quem diria, esse dia é pra curtir bastante já. Ainda tem mais, hein? E as crianças estão ali brincando com os tios da recreação.
Vou ali gravar ele ali um pouquinho. Fazendo? Massinha? Ou é slime? Então, ó, pega a sua massinha, faz uma bolinha e faz um furinho no meio assim, pra gente colocar a tinta. Ai. Till he taught her how to shoot. And Daddy didn't play no games, wouldn't let her trade her name for a fake I do. Boy, you better know what you're getting into. This ain't no shotgun wedding that you're used to. The target is you. If you leave us standing all alone at the altar, Daddy's daughter got a smell. De cavalo, balancinho, dormiu. Valeu. Olha lá, pessoal, esse daqui é o laguinho de pesca aqui, ó, do hotel. Dizem que tem uns peixinhos bons aí. Agora a gente vai lá pra tirolesa, que fica ali. Galera, tem um lagarto aqui. Olha o lagarto, ó. Tentar pegar ele aqui, ó. Olha, gente, que legal. E aqui tá o lagarto, ó. Olha só que bonitão. Ih! Ei! Nossa, onde ele tá indo? Daddy's daughter's got a second ways, a pistol that her daddy bought her hidden in a gutter, and she ain't afraid to use it. It's up to you, are you gonna be blood or just blood in the water? 'Cause she can't help but knowing what her daddy taught her. She's her daddy's daughter. I wake up in the morning in this great blue state. Golden fingers caress my face. Slips through the window on a silky breeze. A dreamer's life. The plants on. São duas partes da tirolesa. Essa aqui é a segunda. Bora! She's my believer, healing all my doubts. A lighted mirror, reflecting out every true potential. A bedrock belief in elaborate plot to set this earth free. Every element is based, every color that's attached. She paints pictures blue and green.
E é isso aí, família. Chegamos ao fim de mais um vídeo aqui no nosso canal. Esse Hotel Fazenda é maravilhoso e vale muito a pena conhecer. E se você gostou, deixa seu like, comente o que achou do vídeo. Aproveita, se inscreve no canal. E até a próxima viagem e tchau!